नुंगाई याइफना अमदी हराव तयामना लैबा मियोइसिंगी मफमनी अहिंग नुंगाइदा नुमित थोकपा मफमगी सांगबा तनिल सेमकिबा लैबाक नॉर्वे हारिबा लैबाक असिगी मरी लैनबा अमेजिंग फैक्ट्स करा खंगमिनसे हाइदुना शेयर तौजरी इंख्रबा आइस इसिंगदा इरुजबदी चही चुप्पा नुंगाई याइफबा ओइ हाइना खन्नरिबा नॉर्वे हारिबा लैबाक असिगी फजबा कया असिदा ngaunariba amadi yamna peaceful oiba leibak amakhakni aduga Norway Northern Europe da leiba leibak amakhakni Sweden Finland amadi Russia hariba leibak sing asi Norway gi yumlonaba leibak singni Oslo city asina Norway leibak asigi capital city oibata natana khwaidagi chawba Norway city amani masita natana Oslo hariba mafam asi solising amaga samapan supna amadagi chahi khudingi Nobel Peace Prize ceremony pangthokfam mafam oiduna lagli haibadi hairiba mafam asidagi ayamba Nobel Peace Prize lofam oidibani apunba mi gi masingna lak yankhai mariga sumna lising kunmuk leiba leibak asida mahi masing literacy gi machang asi 99% ne aduga 30% gi mathakta higher education fanglaba ngaktani International students singidamakadi yamna fobalebak amani maramdi Norwegian universities amadi state universities college haribasing asida tuition fees lawdana tambi Norway leibak asi apikpa leibak oijarbasu prithibigi khwaidagi seafood export tawbada anisuba leibak ni aduga ahanbada China leibak ni samudrada fangba chinja khak nattana Norway fresh water hydropower mineral natural gas amadi oil asigumba resource kaya leiba mafam amasuni Norway square kilometer lakh ahumga ising marfu manga chani ga tarit khak pak chawba leibak ni apikpa leibak oijarbasu malemgi khwaidagi yamna seman haiba nga makhal asi puthokpa leibak ni 55.3% di Norway leibak khaktana puthoi masita natana Japan leibak ki khwaidagi pamna chanariba seman haiba nga makhal asi ahanbada Norway leibak na introduce tawki matam amada maming chalamba National Broadcast FM radio broadcasting prithibigi ihan hana Norway leibak na shut down tawki aduga radio digital broadcasting hongdokki masina Norway telecommunication history da awona purakhi 2011 da Norway parliament na radio digitization hongdoknaba decide tawki Norway gi amazing oiba facts ingi manungda amakhakni tha taruk chupna nungsa mangal amata fangdaba mafam anikak Rajukan amadi Viganella khungang ani asigi akoibada chingjau kayana question laga leibana maram oiraga sunlight amata fangdi nungsa mangal fangdabagi awaba kaya asina maram oiraga local mioisinga achauba mingsel khillaga thammi masibu giant mirror haraga khangnai masina nungsa mangal reflect honduna khungang asida sunlight fangali prithibigi northern most awang ithang thangba mafam amani haina launariba Norway gi mafam amakhakni Longyearbyen hairiba mafam asida siba sarkarna athingba thammi haibadi mafam asida kanagumba ama nabadagi natragana karigumba amadagi siramdai oirabadi Norway gi atopa mafam singda puthoktuna sihallaga phumjalli Sengbadi mafam asida hakchang phumande asiba hakchang amata mafam asida phumba matamda pathapum thabangam dabana maram oiraga athingba asi thammi permafrost haiba prithibigi layer asina maram oiraga pum thabangamde permafrost prithibigi lainungda permanent oina un famjillaga leiba leirol amakhangni ice laingoi leibak amadi gravel haiba sing asina punsillaga semba layer amakhangni matam chukpada 0 degree celsius ki makhada inglaga adum lei Norway hariba leibak asida gari yangna thauba matamda police na farabadi akanba penalty pi drugs ka loinana fabada fangba penalty dagi gari yangna thauba penalty na chawna fangi pungda kilometer 180 gi speed ta thaurabadi yamdrabada numit 19 jail da thamba fawbi yai Norway gi miyoising prithibigi khwaidagi haraw tayamna leiba leibak sing gi manungda amani 2017 da World Happiest Report ki matung inna ahanba rank da laikhi aduga 2018 dana anisuba rank da laikhi 2020 dana mathang handhartuna manga subu da laikhi King Penguin haina khangnaba penguin amakhak lei mamingna Niels Olaf kawi Edinburgh Zoo da lei hairiba penguin asi chamchamba penguin natti Norway gi ningthauna Norwegian King's Guard ki Colonel in Chief ki mingthol phangraba penguin amakhak ni Norway gi King Harold B asina Sir Neil haiba ming asi 2008 ta approve tawki malemda leiriba jail singi condition yenuragadi Norway gi Halden prison yamna atangba jail amakhani jail asida fangliba facilities kaya asina marum oiraga jail da leiribani haiba fawwa khandaba yai
फ्लैट स्क्रीन टीवी लेबा जेल पृथ्वी की ओइना यामना तांगबा अमखगनी मफम असिगी रूम सिंग 10 स्क्वायर मीटर पाक चौबगा लोइना फ्लैट स्क्रीन टीवी लोइना थम्मी टॉयलेट शावर अमदी टॉवेल्स होटल अमगुमना दरकार लेबा खुदिमक प्रोवाइड तवी मसित नतना जेल द लेमिनरिबा इनमेट्स अमगा पुन्ना चमिन थकमिनबा साना खुदनबा अमदी अतोप एक्टिविटीज खुदिमक पुन्ना तोमिनबा याहली मसिजु यामना इंटरेस्टिंग ओइबा नॉर्वे की फैक्ट अमनी नॉर्वे फ्यूचर जेनरेशन की दमकता यामना खनमना मरम ओइरगा $1 ट्रिलियन की मथक्ता ममल ओइगदबा थावगी फंडगी सुपनगी 3% खक चही की ओइना सिजन थोई अरेमबसिंग असिना मथंगी जेनरेशन की दमकता सेविंग तौरगा थम्मी नॉर्वेजियन क्रोन नॉर्वे लेबाक की चटनरिबा करेंसी नि अदुगा अखोई लेबाक का येंगनरुरगदी नॉर्वेजियन क्रोन अमगा इंडियन रुपीस लुपा निपान का पैसा यांखै मुक्का मानै नॉर्वे सेक्युलर ओइबा लेबाक अमसुनी अदुगा रिलीजियस फ्रीडम ओइबा लेबाक अमसुनी लुथेरन क्रिश्चियनिटी 70.6% मेजॉरिटी ओइबा धर्मनी अदुगा मुस्लिम्स 3.2% नि अदुगा रोमन कैथोलिक अतोपा क्रिश्चियन कांगलुपसिंगनी नॉर्वे हारिबा लेबाक असिदा लेरिबा मियोइसिंगना पाइरिबा पैसा यामबु ओइरो यामदबु ओइरो लोटसिलगा कनागुम्बा अमता खंगनदना थम्बा ngamdi मरमदी मफम असिगी टैक्स डिपार्टमेंट सिंगना मियोइ खुदिंगमक्की इनकम डिटेल्स खुदिंगमक वेबसाइट ता अपलोड तौरगा थम्मी मरम असना कनागुम्बा अमगी इनकम डिटेल्स इलाइ लाइना खंगबा ngami नॉर्वे हारिबा लेबाक असि लैंड ऑफ मिडनाइट सन हारगसु खंगनै मरमदी लेबाक असिगी अवांग थंगबा सरुक असि आर्टिक सर्कल की मथक्ता लेबना मरम ओइरगा पुंग 24 नुमित थोकलगा लै हाइबदी नुंसा मंगाल फंगलगा अदुम लै चही अमदा मे की था की तंखाइदगी हौरगा जुलाई की था तंखाइ फावबदा नुंसा मंगाल फंगलगा लै मतम अमदा नॉर्वे अमदी डेनमार्क हारिबा लेबाक अनी सि पुन्नरगा लेरमे सोक लिसिंग अमगा चहुंगा मार्फुदगिना सोक लिसिंग अमगा समरीगा तरागा निपान फावबा पुन्नरगा लैखी नॉर्वे की मियोइसिंग लारिक पाबा यामना पामजबा मियोइसिंगनी एवरेज ओइना चहीदा नॉर्वेजियन क्रोनर 500 की मथक्ता लारिक लैबा खक्की चादिंग तवी मसीत नतना लेबाक असिगी सरकारना लेबाक असिदा पब्लिश तौबा लाइरिक खुदिमक लैदुना नॉर्वे की लाइब्रेरी खुदिंगदा यंथोई अदुगा मी खुदिमक फ्री एक्सेस फंगली नॉर्वेजियन एक्सप्लोरर अमखंगनी रोल्ड अमुनसेन महाक अमदी महाक लोइनबा मियोइ मरीगा लोइनना सोक लिसिंग अमगा चमापन तरामथोई की दिसंबर तांग 13 दा पृथ्वी की इहान हाना साउथ पोल दा थुमकी 1971 दगी नॉर्वे लेबाक असिदा लाइफ इम्प्रिजनमेंट हाइबा पुंसी चुप्पा सीद्रिफाउ जेल थम्बगी रूल असि लौथोखी ख्वाइदगी सांगलबदा चही 12 फावबा थम्मी नॉर्वे की अंगाम मचासिंग चही 3 सूद्रि फावबा स्कूलिंग तहंदे थबक तौदबगी चांगसु यामना नेमी 2% मुक्तनी मसित नतना क्राइम अमदी मर्डर तौबगी चांगसु यामना नेमी किलोमीटर 15 सांगबा नॉर्वे लेबाकता लेबा लर्डेल टनल असि पृथ्वी की ख्वाइदगी सांगबा रोड टनल अमखकनी हारिबा टनल असि फावदुना चटपा मतमदा नुंगाइबा फाहनबगीदमक्ता मचू लाइट कया फिटिंग तौरगा थम्मी असुमना इंटरेस्टिंग फैक्ट्स कया येंगबा फंगनबगीदमक्ता चैनल असिदा अहानबा ओइरबदी सब्सक्राइब तौबियो अदुगा करम्बा लेबाकी मरमदा सेमहनिंगबनो हाइबदो कमेंट दा हाइबियो मथंगी वीडियो दा अमुक थेंगरसी।